Since we pandemik hemi putum bisnis aktiviti ya i kam long wan stop, plante oli mas lukluk long ol nara aktiviti blong karem mane. Be naoia we turis bot i stap kambak, mo hemi impoten blong ol bisnis ya oli kambak blong soem ol samting we i representem kantri. Wetem borders hemi open, mifala i glad tumas blong mifala i save showcasem ol products we mifala i createm long own hands blong mifala, mo showcasem blong ol narafala friends oli save luk mo pikimap. At the same time hemi generatem income i kambak blong helpem mifala. I no longtaem i pas, VBTC i ripotem se ol Port Vila Handicraft oli stap redi finis. Biges komuniti we i benefit long krus bot hemi Ifira Aelan mama. VBTC hemi karem infomesen se ol mama ya oli stap go tru long ol trening blong statem bisnis bakegen. Mis Adela Aru hemi talem se i no klia yet se setingap blong olgeta long Star Wharf bae i olsem wanem. So proses i stap hapen naoia blong lukluk se wanem best arrangement blong ol mama blong Ifira, because it's likely that Ports and Harbour bae hemi enforcem ISPS compliance blong lukluk se wanem kaen arrangement bae hapen. Gavman tru long Ministry blong Public Utilities, Ports and Harbour wetem Department blong Tourism, hemi ofarem wan tender naoia wetem Gramer company blong oli lukluk long wan Port Vila Management Wharf plan. Once proses ya i complete, bae yumi able blong save wanem nao ol niufala arrangements bae hemi hapen long Port Vila Wharf area. And hemia bae i helpem yumi blong save se either ol mama blong Ifira bae oli continue blong stap operate long wharf area, o bae oli relocate i kam insaed long Port Vila town area long wan particular place we bae oli identifaem. At this point in time bae mifala i no save confirmem details officially yet, but until ol proses oli complete and yumi save wanem nao bae hemi hapen, bae yumi save lukim ol next updates about preparation blong cruise. VBTC News hemi traem blong karem wan komen long Ports and Harbour be i no posibol. Be ol mama oli stap pripea naoia blong save winim smol vatu long taem we krus bot bae hemi kam. Hemia long Novemba namba 9 long Port Vila. Long semtaem, Dipatmen blong Turism hemi stap ranem ol turis COVID safe trening long Santo naoia. Ruth Beru, VBTC News.